Сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзар Надежда-йы хъомылгӕнинӕгтӕм уазӕгуаты ӕрбацыд шоколад аразӕг Тауаситы Маринӕ. Уый сын радзырдта йӕ социалон проекты тыххӕй, алыгъуызон адджинӕгтӕ куыд аразы ӕмӕ йӕ дӕсныйадыл иннӕты куыд ахуыр кӕны, уый тыххӕй. Сывӕллӕттӕ канд къафеттӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ нӕ базыдтой, фӕлӕ ма сӕхи дӕр бафӕлвӕрдтой ацы цымыдисаг дӕсныйады. Урс, сау ӕмӕ ӕхсырхӕццӕ шоколад алкӕцы дӕр хъӕуы хицӕн температурӕмӕ гӕсгӕ фыцын. Сывӕллӕттӕ сӕ скодтой, чи куыд уарзы, афтӕ. Иутӕ хус сӕнӕфсиримӕ, иннӕтӕ ӕнгузтимӕ. Мадзал ацыд Я шоколадье, зӕгъгӕ, проект фӕлгӕты. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, уыцы проект ивгъуыд азы банымадтой хуыздӕртӕй иуыл фӕсивӕдон форум Машукы. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕдон парламенты депутаттӕ Сӕлхъазанты Светланӕ ӕмӕ Мӕрзаты Марк сывӕллӕтты базонгӕ кодтой парламентариты куыстимӕ. Спортивон арӕхстдзинӕдтӕ сабитӕн равдыста уӕззау атлетикӕйы Уӕрӕсейы чемпионаты призер Хъайтыхъты Аллӕ. Клуб «Родина-йы разамонӕг Хъарданты Тимур та сын радзырдта йӕ клубы активистты куысты тыххӕй.